Horas madihamu amanginang, paju pakita muse, marhite aka pikiran nami, nahu patol hasami di aka jamita na tatangihon di pertangyangan. Jala bongot mahita tu pertangyangan na paduahon di tahun naim baru tahun 2020. Ima turpuk nagabe epistel di minggu seksagesima 12 Februari 2023, 12 Februari 2027. Jala turpukta ima sian sada Korintus manang sada Korin bindutulu ayat sada saha rodi ayat sia. Surat ni Apostel Paulus sada Korin na parjolu tuhuria Korintus bindutulu ayat sada saha rodi ayat sia. Duku jahahami amanginang turpukon takas huparohok kami dapat tami ma songon ipolana nagabe pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita pertangyangan nanaing si pasahatota manang nanaing si tangihonota na berjulu takas duta buto buasa ditongos Apostel Paulus surat na parjoloon tuhuria Korintus ima dung di BGI bana naung tubu do barita naulii di huria Korintus alai dang denggan tubu jala marparbue. Benih kabar baik Injil tentang Tuhan Yesus Kristus Tuhan kita telah tumbuh di jemaat Korintus, telah diterima di jemaat Korintus, tapi pertumbuhannya tidak baik. Pertumbuhannya tidak cepat. Marpepeng do barita nauli toktong di tonga-tonga ni nasida, ala tubuh akka hamaolon di nasida, tubuh akka perselisihan, perbedaan, perbolat-bolatan di nasida, masing-masing menganggap diri lebih baik akan naman jalo barita nauli sian si Apollos sian si Paulus dohot para barita nauli na asing makilala dumenggan na rijalo ni nasida na binoto ni nasida parbinotoan ni nasida sian dongan na asing keadaan manang kondisi si songonoma mambaen dang tubu dengan barita nauli di tonga-tonga ni huriai jala ujungna dang marparbue gabe ditongos Apostel Paulus masurat naon asa takas di boto nasida songon naung tinubus ni debata nasida di bagasan Kristus dang patut be parange si songoni ikon lamatoras manian nasida di bagasan haporsiaon dak toktong marpekbeng manang dak toktong songon dak danak na ikon manginum susu alai ikon gabe Kristen makanan keras do nasidanian na bertumbuh di dalam iman ikon peliharaon ramotan ni nasida jagaon ni nasida do barita nauli di bagasan rohana asa tubuh dengan jala marparbue alai maul do daputi di huria Korintus ala adong ginjang ni roha patujolohon diri haawon ni nasida mengutamakan pengajaran masing-masing yang mereka terima sian perbarita nauli gabe didok Apostel Paulus ma naholan membaritahon dohami anggo na mambait tubuh barita nauli ide batado tangadong hagogoon nami alan hidupin na say dipaingot akka perbarita nauli dang boy dohonommu isarana nunga gabe mu babe sada huta ala ni jamitaku jala tubuh barita nauli di nasida ala niau tang boy ala de batado namam bain tubuh barita nauli ala itu gasta songon akapar barita nauli holan mamaritahod do holan pasahatot barita ini sitong anggo namam bain tubuh jala mangulu barita nauli de batado nang marhite barita nauli na pinasahat ni si Paulus na pinasahat ni dongan na saluhut na ala na di pasu-pasu debatado umbain na gabe tubuh di tonga-tonga ni nasida
Memang dang murah menjaga, mengaramoti boni barita nauli duk tubu asa di ujungna marparbue. Taingok ma ditikina parjolei di topa de batado portibion dohot sude isina asa ramotan ni jolmai, asa jagaon ni jolmai, asa denggan dilehot de bata huaso mangaramoti alai buama bainan nasida mangaramoti haru dirina dang boi diramoti nasida, dang diramoti nasida hubungan ni nasida dohot de bata, dang diramoti dijaga nasida huaso nanilehon ni debatatu nasida asa diramoti nasida nasa natinoppa, dang takas di peop, dang diramoti dirina taboto gagal jala dang bui jol mana porjoloi mangaramoti dirina jala dang bui ibana mangaramoti nasa natinoppa. Diturpuk taun taida dipakilalahon rohani nasida naung diramoti nasida do barita nauli di bagasan dirina marhite poda nasi tong jala diboto nasida akka poda taringot tu debata diramoti nasida parsaoran nasida dohot debata alai dang diramoti dang dijaga nasida parsaoran ni nasida dohot donganna, sebab masing-masing merasa benar, sebab masing-masing merasa lebih baik. Ubadia nasida sian naasing. Relasi yang mereka pikir benar dengan Tuhan sebenarnya tidak, karena tidak ada relasi yang benar dengan sesama. Di rohani nasida nong si tongolu ni nasida, bisa ada kesempatan di nasida menyombongkan rohani, menyombongkan kehidupan rohani mereka terhadap yang lain, padahal sesungguhnya sikap itu telah merusak hubungan dengan Tuhan. Ia halak nasitong, ia halak naung tubuha porsionna jala marparbue, ima akka natakas parsombona tu debata, dipasangap debata, jala takas dihaholongi dengan nana asing, dang dipatimbo dirina, dang adong di mana ginjang ni roha, dang adong di mana iri hati dengki songon nasering tadok hotel, hosom, teal, late, alai holong luna tubuh di bagasan rohana, maradopon debata, dohot maradopon dengan na asing. Gabe di dogma di bagasan rohana rapna tinoppa dohami, rapna pinalua dohita, atong mian mahita sude di bagasan hasadaon dohot di bagasan holong niroha. Songon nang akka parbarita naulipe dang adong na patujolohod dirina, dang adong na menganggap umaluy bana siyan na asing jala ugodang barita nauli na pinasahat ni mana na tubuh di tonga-tonga ni ruas ni huria daong debatado membain menjadi jala tubuh barita nauli i alai tugasnya kepar barita nauli ikon pasahat todo di bagasan haserepon di bagasan toruk ni roha. Orang percaya, orang-orang benar yang merawat imannya, yang imannya bertumbuh dan menghasilkan buah adalah mereka yang menjaga relasinya tetap benar dengan Tuhan dalam ibadah penyembahan yang benar, hidup yang benar, kemudian menjaga relasinya dengan sesama manusia yang ditebus Allah untuk hidup dalam kedamaian, perdamaian, kasih di dalam Kristus. Amin.